Vendémiaire. Homme de l'avenir, souvenez-vous de moi. Je vivais à l'époque où finissaient les rois. Tour à tour, ils mouraient silencieux et tristes, et trois fois courageux devenaient trismégistes. Que Paris était beau à la fin de septembre. Chaque nuit devenait une vigne où les pampres répandaient leur clarté sur la ville, et là-haut, astres mûrs, becquetés par les ivres oiseaux, de ma gloire. Attendait la vendange de l'aube. Un soir, passant le long des quais déserts et sombres, en rentrant à Auteuil, j'entendis une voix qui chantait gravement, en se taisant quelquefois, pour que parvînt aussi sur les bords de la Seine la plainte d'autres voix limpides et lointaines. Et j'écoutais longtemps tous ces chants et ces cris qu'éveillait dans la nuit la chanson de Paris. J'ai soif, ville de France, et d'Europe et du monde, venez toutes couler dans ma gorge profonde. Je vis alors que déjà ivre dans la vigne, Paris vendangeait le raisin le plus doux de la terre, ses grains miraculeux qui Autreuil chantèrent, et Rennes répondit avec Quimper et Vannes. Nous voici, ô Paris, nos maisons, nos habitants, ces grappes de nos sens qu'enfanta le soleil, se sacrifient pour te désaltérer trop avide merveille. Nous t'apportons tout, les cerveaux, les cimetières, les murailles, ces berceaux pleins de cris que tu n'entendras pas, et d'amont en aval nos pensées, ô rivière, les oreilles des écoles et nos mains rapprochées, aux longs doigts allongés, nos mains les clochers. Et nous t'apportons aussi cette souple raison que le mystère clôt comme une porte la maison, ce mystère courtois de la galanterie, ce mystère fatal, fatal d'une autre vie, double raison qui est, au-delà de la beauté, et que la Grèce n'a pas connue, ni l'Orient, double raison de la Bretagne, où l'âme à l'âme l'océan châtre peu à peu l'ancien continent. Et les villes du nord répondirent gaiement. Ô Paris, nous voici, boisson vivante, les viriles cités où dégoisent et chantent, les métalliques seins de nos saintes usines, nos cheminées à ciel ouvert engrossent les nuées, comme fit autrefois l'Ixion mécanique. Et nos mains innombrables, usines manufactures, fabriques mains, où les ouvriers nus, semblables à nos doigts, fabriquent du réel à temps par heure, nous te donnons tout cela. Et Lyon répondit, tandis que les anges de Fourvière tissaient un nouveau ciel avec la soie des prières. Désaltère-toi, Paris, avec les divines paroles que mes lèvres le Rhône et la Saône murmurent. Toujours le même culte de sa mort renaissant divise ici les saints et fait pleuvoir le sang. Heureuse pluie, ô goutte tiède, ô douleur. Un enfant regarde les fenêtres s'ouvrir et des grappes de tête à d'ivres oiseaux s'offrir. Les villes du midi répondirent alors. Noble Paris, seule raison qui vis encore, qui fixe notre humeur selon ta destinée, et toi qui te retires, Méditerranée, partagez-vous nos corps comme on rompt des hosties? Ces très hautes amours et leurs danses orphelines deviendront, ô Paris, le vin pur que tu aimes. Et un râle infini qui venait de Sicile signifiait en battement d'ailes ces paroles. Les raisins de nos vignes, on les a vendangés, et ces grappes de mort dont les doigts allongés ont la saveur du sang, de la terre et du sel, les voici pour ta soif. Ô Paris, sous le ciel obscurci de nuées faméliques, que caresse Ixion le créateur oblique, et où naissent sur la mer tous les corbeaux d'Afrique, ô raisin, et ces yeux ternes, et en famille, l'avenir et la vie dans ses treilles s'ennuient. Mais où est le regard lumineux des sirènes? Il trompa les marins qu'aimaient ces oiseaux-là. Il ne tournera plus sur l'écueil de Scylla où chantaient les trois voix suaves et sereines. Le détroit tout à coup avait changé de face, visage de la chair, de l'onde.
de tout ce que l'on peut imaginer. Vous n'êtes que des masques sur des faces masquées. Il souriait, jeune nageur, entre les rives, et les noyés flottant sur son onde nouvelle fuyaient en le suivant les chanteuses plaintives. Elles dirent adieu au gouffre et à l'écueil, à leurs pâles époux couchés sur les terrasses, puis ayant pris leur vol vers le brûlant soleil, les suivirent dans l'onde où s'enfoncent les astres. Lorsque la nuit revint couverte d'yeux ouverts, erré aussi tout l'hydre a sifflé cet hiver, et j'entendis soudain ta voix impérieuse, ô Rome, maudire d'un seul coup mes anciennes pensées et le ciel où l'amour guide les destinées. Les feuillards repoussés sur l'arbre de la croix, et même la fleur de lys qui meurt au Vatican, macèrent dans le vin que je t'offre et qui a la saveur du sang pur de celui qui connaît une autre liberté végétale, dont tu ne sais pas que c'est elle la suprême vertu. Une couronne du trirègne est tombée sur les dalles, les hiérarques la foulent sous leurs sandales. Ô splendeur démocratique qui pâlit, vienne la nuit royale, où l'on tuera les bêtes, la louve avec l'agneau, l'aigle avec la colombe. Une foule de rois ennemis et cruels, ayant soif comme toi dans la vigne éternelle, sortiront de la terre et viendront dans les airs pour boire de mon vin par deux fois millénaire. La Moselle et le Rhin se joignaient en silence. C'est l'Europe qui prie nuit et jour à Coblence. Et moi qui m'attardais sur le quai à Auteuil, quand les heures tombaient parfois comme les feuilles, du cep lorsqu'il est temps j'entendis la prière qui joignait la limpidité de ses rivières. Ô Paris, le vin de ton pays est meilleur que celui qui pousse sur nos bords, mais aux pampres du nord, tous les grains ont mûri pour cette soif terrible. Mes grappes d'hommes forts saignent dans le pressoir. Tu boiras à longs traits tout le sang de l'Europe. Parce que tu es beau et que seul tu es noble, parce que c'est dans toi que Dieu peut devenir, et tous mes vignerons dans ces belles maisons qui reflètent le soir leur feu dans nos deux eaux, dans ces belles maisons nettement blanches et noires, sans savoir que tu es la réalité, chantent ta gloire. Mais nous, liquides, mains jointes pour la prière, nous menons vers le sel les eaux aventurières, et la ville entre nous comme entre des ciseaux ne reflète en dormant nul feu dans ces deux eaux, dont quelques sifflements lointains parfois s'élancent, troublant dans leur sommeil les filles de Coblence. Les villes répondaient maintenant par centaines. Je ne distinguais plus leurs paroles lointaines, et Trèves, la ville ancienne, à leur voix mêlait la sienne. L'univers tout entier concentré dans ce vin, qui contenait les mers, les animaux, les plantes, les cités, les destins et les astres qui chantent, les hommes à genoux sur la rive du ciel, et le docile fer, notre bon compagnon, le feu qu'il faut aimer comme on s'aime soi-même, tous les fiers trépassés qui sont teints sous mon front, l'éclair qui, lui, ainsi qu'une pensée naissante, tous les noms 6 par 6, les nombres 1 à 1, des kilos de papier tordus comme des flammes, et ceux-là qui sauront blanchir nos ossements, les bons vers immortels qui s'ennuient patiemment, des armées rangées en bataille, des forêts de crucifix et mes demeures lacustres au bord des yeux de celles que j'aime tant, les fleurs qui s'écrient hors de bouche, et tout ce que je ne sais pas dire, tout ce que je ne connaîtrai jamais, tout cela changé en ce vin pur dont Paris avait soif, me fut alors présenté. Action. Belle journée, sommeil terrible,
Végétation, accouplement, musique éternelle, mouvement, adoration, douleur divine, monde qui vous rassemblez et qui nous ressemblez, je vous ai bu et ne fus pas désaltéré. Mais je connus dès lors quelle saveur a l'univers. Je suis ivre d'avoir bu tout l'univers. Sur le quai d'où je voyais l'onde couler et dormir les Bélandres. Écoutez-moi, je suis le gosier de Paris, et je boirai encore s'il me plaît l'univers. Écoutez mes chants d'universelle ivrognerie. Et la nuit de septembre s'achevait lentement. Les feux rouges des ponts s'éteignaient sur la Seine. Les étoiles mouraient. Le jour naissait à peine.